Cearda as fáirteach na fís an Ceardaíocht le chlór na Ealaíon. Tásúla an gúise beile go cúneáil go maith. Sé tionscnamh go do bhfuil am roibinne ná cinál Ealaíon a gúsáid páipéar cistine, marcódaí agus uisce. Fáin lom agus beidh píos briain. Leis clás seo dhéanamh teastóg na hábhar seo web. Teastóg marcódaí, teastóg míos le uisce agus páipéar cistine. Leis clás seo dhéanamh ní theastóg an páipéar cistine web agus ábharcóid. An chéad ceann tá me go dhéanamh ná bád. Nis an páipéar bhí cinnte go bhfuil ábhíleog agaí na bhuilis ar a chéile nó tá fós ceangailte ach go túna na rúnachas le leabhar. Ar an chúl, an ceann na tar chúl, tá me go croth nó pitar go bhád a thart mar seo. Sin trítán thuas nuachtar, agus is sin an bád Ealaíon a híosníochtar mar seo. Le ceangas le chéile mar sin. Sin dúna agus ina millóg seo a me si go bád scríomh seo. B a fada G. Maicinse. An dáir deara tá me go le bhaint triail ná Ealaíon. Ar chúl an páipéar cistine, tarn, srún, súile agus béal. Ag sin ag píosa go páipéar eile tagaí dúna nósa agus tarne an chláigeán chur áchlóis agus beidir grúig ag sin in darna ceann den tagaí. Nis, trúdáise míos agus beach rudbeag uisciste míos mar seo. Cosa muid leis an Ealaíon. Ní gáib ach an páipéar cistine a chur isteach de réile chéile mar seo. Agus bleanach a harmas. Wow, ceann an bád. Chur isteach an bád a sin. Se sin aisteach a breanúir na chuil a chuí naibr an dána isce agus páipéar cistine le chéile. Bain go triail íomhá na eile nó peitirí eile man smíonlaí bús dána ag difriúil úsáid ar na páipéir. Tásúla am gur thainge an tionscnamh a beag seo líbinneam, bolig isteach a rís máireach agus beidh tionscnamh a bhaile am ghaoibh. Slán go fóg.